야심한 시가 은밀하게 어디론가 향하는 사람들이 있습니다. 스페인 정부가 자원 고갈로 인해 여성과 아동을 탄압하자 이를 피해 밀항을 시도하고 있는 것이었죠. Quítatela así. 그렇게 임산부 미아와 남편 니코는 밀항 컨테이너에 탑승합니다. Hay que reservarlo para cuando lleguemos. Todo va a ir bien, ya lo verás. Que te quiero más que ayer. Pero menos que mañana. Se acabaron los jueguecitos. ¿Tú crees que está embarazada? Si está embarazada, no estará sola. Nico, ¿Qué? ¿y si está viva y la estamos dejando atrás? Se la llevaron. Está muerta. 정부에 의해 이미 첫째 딸을 잃게 된 미아와 니코는 여전히 딸을 그리워하고 있었죠. 이어 컨테이너는 어딘가 도착하는데 또 다른 밀항자들로 컨테이너는 뒤죽박죽이 되어버리죠. 그렇게 어처구니 없게 니코는 미아와 다른 컨테이너에 탑승하게 됩니다. Nico, 27, verde. Mira, Mi amor, ¿estás bien? y guarda bien tus cosas. El móvil, la comida. Ten cuidado, mi amor. 남편 니코는 놀란 미아를 전화로 안심시키고 항구에서 다시 재회하기로 하지만 스페인의 상황은 당장 한 치의 앞도 예측할 수 없을 만큼 혼돈과 공포 그 자체였죠. 남편의 전화에도 미아는 두려움에 떨 수밖에 없었습니다. 그렇게 몇 시간이 지났을 무렵 컨테이너는 항구가 아닌 어딘가에 정차하는데 Hay que irse al fondo. 바로 그곳은 정부군이 주둔해 있는 화물 검문소였죠. ¿Bajas del camión con los papeles? Necesario que baje. Tengo retraso. Pero no sabes decirme lo que llevas. Hago muchos viajes. ¡Otro camión! Ya, pero yo tengo que mirar en el interior, ¿sabes? Travis, ponte ahí. ¡Dale! Muy bien, muy bien. Sid saliendo. ¿No queréis salir? Sé que las medidas contra el desabastecimiento han sido muy crueles contra los niños y las embarazadas. Salid y no os arrepentiréis. Si no salís, tengo orden de disparar. No me hagáis dar esa orden, cojones. La he dado demasiadas veces. Matadlos a todos. Limpia toda esta mierda y recoged sus cosas. 불행인지 다행인지 미아 혼자만이 목숨을 부지하고 컨테이너는 화물선에 오르게 됩니다. Hola, soy Nico. Ahora no puedo hablar. Sigue intentando. ¿Qué? Estoy en el puerto. ¿Tú dónde estás? 남편의 컨테이너는 어떻게 되었는지 알 수도 없었고 연락도 되지 않는 상황. 임산부 미아는 눈앞이 깜깜해지기 시작하죠. 그렇게 옷에 남은 남편의 채취를 맡으며 잠에 드는데 급작스러운 기상악화로 인해 미아가 숨은 컨테이너는 바다에 빠져버립니다. 얼마쯤 지나 정신을 차린 미아. 그런데 컨테이너 안에는 물이 가득 차 있었죠. 엎친 데 덮친 격 핸드폰 액정도 파손되어 작동되지 않고 다른 사람의 핸드폰을 사용해보지만 잠금을 풀 수 없었습니다. 바로 그때 컨테이너에 적재된 화물들이 떠오른 미아는 서둘러 확인해보는데 개똥도 약에 쓰려면 없다고 하듯 도무지 쓸만한 물건은 하나도 보이지 않았죠. 이어 미아와 니코의 노트를 발견하고 잠시 추억에 빠지는 바로 그때
바로 눈앞에서 남편이 탄 컨테이너가 바다에 잠겨버리고 미아는 정신줄을 놓아버리죠. 무력감과 좌절감에 빠진 미아는 이 상황을 받아들이고 모든 것을 포기하라는 그때 며칠 전부터 꼼짝 않던 아이가 마치 미아를 말리듯이 움직이고 미아는 아기를 위해 살아남기로 합니다. 차가운 바닷물에 잠에서 깬 미아. 컨테이너는 점점 물이 차오르고 미아는 남아있는 적재함을 열어보기로 하죠. 마치 협찬이라도 한 듯이 락앤락이 쏟아져 나오고 바로 그때 미아의 머릿속을 스쳐가는 아이디어. 어떻게든 이 지옥 같은 곳에서 살아남기로 결심한 미아는 하나둘 갖고 있는 물품들을 정비하는데 Sí. Igor, que no sabía si estabas vivo. Y además el conductor nos engañó, nos dejó tirados a las afueras de la ciudad. A buscarte. No, espera, Nico, escúchame, que no estoy en el barco. ¿Cómo que no estás en el barco? Que no estoy en el barco, que mi contenedor se ¿Dónde? cayó. Tranquila, mi amor, voy a ir a por ti, si puedes. La he hecho mucho de menos, Nico. ¿Me escuchas? Lo de Uma no fue culpa tuya. Eres la persona más fuerte que conozco y lo sabes. No te rindas, ¿me lo prometes? Vale, adiós. Te voy a encontrar. 천만다행으로 남편의 생존 소식을 듣게 되고 악착같이 하루를 버텨나갑니다. 그런데 그때 예상치 못한 폭풍우처럼 아기가 세상에 나오기 시작합니다. 기적적으로 아이를 출산하지만 식량도 없는 상황에 입이 늘어 더욱 난감한 상황이 되어버리죠. ¿Qué pasa? Vale. Ya está, mi amor, ya está. Pues... Y vamos a salir de aquí, te lo prometo. Venga. Perdóname. Venga. Ya falta poco. ¿Qué pasa? 유일한 탈출구였던 드릴의 배터리가 방전되어 버리고 미아는 또다시 좌절합니다. 하지만 이대로 포기할 수는 없었죠. 칼마저 부러져 버리고 식량도 식수도 떨어지자 움직일 힘마저 없어져 버린 미아. Mi amor. Vamos a salir, por favor. ¿Y por qué dejaste que me llevara? Lo siento. No fue tu culpa, amor. 그렇게 먼저 보낸 딸아이의 꿈을 꾼 그때 그녀를 용서하듯 비가 쏟아져 내리죠. 겨우겨우 화물의 고정끈을 이용해 컨테이너의 탈출구를 만든 미아. 드디어 희망이 보이기 시작합니다. Aquí fuera estás mejor, ¿verdad? 아이와 기분 좋게 바깥에서 생활을 시작한 미아. 그런데 아이의 똥기저귀에 몰려드는 물고기를 보게 되고 곧바로 산행에 나서지만 생전 처음 하는 작살질이 성공할 리 없었죠. 하지만 미아는 컨테이너에 쌓인 이어폰 줄로 그물을 만들어 물고기를 잡기 시작합니다. Ven. No me mires así, que tú también estabas desesperada antes de mamar.
컨테이너 생활 9일째, 이제 제법 능숙하게 식량과 식수를 해결한 미아는 구조 요청도 보내죠. Este es tu padre. Se llama Nico. Pues tú tienes los ojitos igual que ellos. Y esta es Uma. Os lo habréis pasado muy bien juntas. Cuando se instaló el régimen, nos tuvimos que quedar encerradas, ella y yo, en casa. Uma quería salir. Pues porque una niña no puede estar tanto tiempo encerrada. Ella me lo pedía mucho, insistía mucho. Iban a ser solo 5 minutos, pero se la llevaron. Sí, fue culpa mía. 그런데 그날 밤 마치 누군가가 컨테이너를 두드리듯 바깥에서 소리가 들려오고 컨테이너 바깥으로 나가보는데 휴대폰이 울리기 시작합니다. Sí, por fin. No voy a poder ir a buscarte. Vas a tener que llegar tú sola. Conseguí escapar, pero me han disparado. Solo quería despedirme. Ha nacido, está aquí conmigo. Esta voz que vas a oír aquí es la voz de tu padre. Hola, princesa. Soy papá. Si en algún momento las cosas se ponen complicadas, y pégate al cuello de tu mamá un rato. Nico, yo te quiero más que ayer. Pero menos que mañana. 사랑하는 남편과의 이별을 전화기로 맞이하고 미아는 컨테이너 탈출을 준비합니다. 그리고 그날 저녁 마침내 컨테이너가 물에 완전히 잠기기 시작하고 미아는 비상식량으로 남겨둔 초콜릿바를 가지러 컨테이너에 들어가죠. 가까스로 수면 위로 올라온 미아. 그러나 칠흑같이 어두운 바다에서 아기가 보이지 않습니다. 그런데 바로 그때 미아의 상황을 인지한 듯 고래의 도움으로 아이를 발견하고 망망대해에서 저체온증을 버텨내며 또다시 생존을 이어갑니다. Ya falta poco. Hay que aguantar un poquito más. Ya sé que no nos van a creer. Tenemos que contar nuestra historia, ¿no? Sabemos que luchamos aquí, sí. Tú me salvaste la vida. Hice todo lo que pude, ¿verdad? Hice todo lo que pude. 때마침 머리 위로 갈매기들이 날아가고 미아는 계획한 대로 잡은 물고기들을 바다에 뿌리기 시작하죠. See those seagulls? Go a little bit closer. 이어 바다 낚시를 나온 작은 배가 이를 목격하고 아이는 무사히 구조됩니다. 뒤늦게 미아의 존재를 알아차리고 그녀를 구조하는 사람들. It's okay. It's okay. You're okay. Mayday, mayday. We have an emergency here. She's okay. She's okay. She's not hurt. She's okay. Yeah, we're on our way back now. You're okay. You're safe. Okay. 그렇게 미아는 아기와 함께 무사히 살아남으며 영화는 끝이 납니다. 머나먼 인도의 한 대학교. 그곳에서 처음 만난 넬라와 존은 금방 사랑에 빠져버리죠. 커플이 된 넬라와 존은 커플 브이로그 채널을 만들어 활동을 시작하고 And welcome to our official community channel. 이후 그들은 동거하며 유명한 인플루언서 커플로 거듭나고 두 사람의 채널과 사랑은 영원할 것 같았죠. 그들의 5주년 기념일 전까지는요. 5주년을 맞이해 타지에서 대학생활을 하는 조에게 넬라가 깜짝 이벤트를 준비하는데 호기롭게 건물로 올라간 넬라는 그곳에서 남자친구의 바람을 목격해버립니다. 이렇게 넬라와 존은 사람들의 웃음거리가 되어버리고 둘의 연애도 끝이 나버리죠. Her name is Shunali. तो मुझे बताया क्यों नहीं? पब्लिक इंटरेस्ट टेक ग्रुप के साथ काम कर रहा हूँ. क्या काम करते थे एक साथ? मैं बता नहीं सकता. तो कॉल ही क्यों
किया तूने? Our entire relationship was about कब post करना, क्या post. You fucking glorified sales people. लोगों का रॉबिन हुड बन चुका है. अब तू सोशल स्टैंड लेगा. You want honesty? I am bored of us. I've only been with you since I was 17. तू चीट कर दिया ताकि गर्लफ्रेंड छोड़ दे. Did you really come there to surprise me, or did you just do it for the likes? 5년의 연애를 끝마친 넬라는 커플 브이로그를 그만두고 다른 콘텐츠를 준비하지만 너무나 막막했죠. उसने मुझ पे चीट किया भी ना. Enjoy was my only job. मैं पैसे कैसे बनाऊंगी यार? दिल्ली वापस नहीं जा सकती यार. पापा मुझे बेकरी पे बिठा देंगे. कनिका नीचे पहुंच गई है. वापस आके कॉल करना. प्लीज ट्रोल्स के कमेंट्स पढ़ना बंद कर. 넬라를 조롱하는 여론에 혼자가 된 것 같은 그때 그녀의 눈에 띈 한 댓글, 곧장 AI 서비스 컨트롤에 가입해봅니다. 그녀는 AI 서비스를 이용해 전 남자친구 조의 흔적들을 지우기로 하죠. What is up, Nella? क्या आपके नाम के स्पेलिंग है ANGEL? मुझे बस मेरे एक्स को इरेज करना है. बताओ किसका नाम और निशान मिटाना है? फोटोज और वीडियोस कलेक्ट कर रहा हूँ. पॉडकास्ट लगाऊं, मूवी लगाऊं. तू बस अपना काम कर और Okay, Roger that. 5년의 시간이 담긴 15만 장의 사진과 2만 개의 영상들. AI는 90일에 걸쳐 조를 삭제하기로 하죠. जो को मिटाने की इजाजत है मेरे पास. Okay, Nella, Roger that. ये आपकी और जो की सबसे पुरानी तस्वीर है. कुछ कहना चाहोगे क्या इस तस्वीर के बारे में? फर्स्ट ईयर कॉलेज. हाँ, फर्स्ट डेट. मजाक में उसने कहा था कि he'll always be my rock. अभी उसी पत्थर के साथ ना उसका सर फोड़ना है मुझे. Very funny. A study reveals that men have a smaller hippocampus than women. दिमाग का वो हिस्सा जो सीख और भावनाओं को कंट्रोल करता है. मैं तो हमेशा आप ही की साइड हूँ नेला. Forever. मिट गया. मैं बताऊं मुझे क्या दिख रहा है जिसको कभी किसी की कोई जरूरत नहीं थी. 마치 단짝 친구처럼 이야기를 들어주는 앨런. 넬라는 조와의 추억들을 이야기하며 넋두리를 늘어놓습니다. अलीबाग की शाम वाली फेरी पे ले गया. तब से वो हमारा सीक्रेट हैप्पी प्लेस बन गया. 모든 영상과 사진에서 조가 사라지고 넬라는 홀가분해지기 시작합니다. कल करें. तुम सिस्टम ऑन रखो, मैं काम करता रहूंगा. Okay. Good night, Alan. Miss me. 그렇게 권한을 넘겨받은 앨런, 컴퓨터에 무언가를 뒤지기 시작합니다. 그리고 며칠 후 앨런의 도움으로 새로운 컨텐츠를 제작한 넬라. गरम तवे पे सेक देना. तेज कैंची से कट कट कट. 그렇게 막막했던 새 출발이 너무나 순조롭게 이루어지고 넬라는 인플루언서로서의 새로운 삶을 시작하죠. 그리고 그녀는 아주 폭발적인 반응과 함께 복귀에 성공합니다. Social media is an organic जो किसी एल्गोरिथम पे चलती है. साड़ी में साड़ी, पराग साड़ी kind of a situation. 이어 앨런은 그녀의 매니저가 되어 많은 협업들도 진행시키죠. के लिए तुम totally booked हो. Be the new face of control. तो तुम्हारी earnings हो जाएंगी 2.5 करोड़ रुपए. 이어 AI 기업과의 협업으로 그녀는 대형 인플루언서가 되는 데 성공하고 막대한 부를 쌓기 시작합니다. Manifest your dreams, guys. 그런데 며칠 후 넬라의 집을 찾아온 조. 그녀는 그를 내쫓아버리죠. Security भैया. Nella, I have something very important to tell you. Nella, please, it's very important that you listen to me. Please. 뭔가 중요한 용건이 있어 보이는 조. 그로부터 다급해 보이는 문자가 도착하는데 앨런이 조에게 답장을 보내고 감쪽같이 문자를 삭제해버립니다. 그렇게 일주일이 흘러 사건이 터져버리죠. घर पे भी पहुंच गया. कब की बात है ये? एक हफ्ता. जो की बहन का कॉल आया था अभी. जो's gone missing. क्या? वो घर वापस नहीं आया 3 दिन से. उसका फोन भी अनरीचेबल है. सूजी का कॉल आया. मीना. 전 남자친구 조가 실종되었다는 소식을 들은 넬라. 주변 사람들에게 연락해보지만 어떤 소식도 들을 수 없었죠. बता देना हाँ. Okay. तुम टेंस नजर आ रही हो. Joe's gone now. यही तो चाहती थी. वो क्यों चाहूंगी मैं? ताकि तुम कभी उसकी शक्ल ना देख सको. 다음 날 조의 여동생 수지에게 연락해보는 넬라.
ज्वेलरी शूट की लोकेशन तुम्हारे कैलेंडर पे। कैंसिल कर एलन। मैं समझा नहीं। कैसे समझोगे? Welcome back, Nella. Let me know if I can be of any help. Always there for you. 조의 소셜미디어에 들어간 넬라. 조를 향한 온갖 악플 속에서 그와 바람 피운 여성의 계정을 찾아내죠. 바람녀 쇼날리와 영상통화를 하게 된 넬라. 그녀는 예상치 못한 이야기를 듣게 됩니다. नेला तुम मंत्रा लिमिटेड के बारे में क्या जानती हो? फास्ट ग्रोइंग कंपनी है। 그들은 만트라라는 대기업에서 고객들의 정보로 사기를 치는 것을 발견했고 이를 고발하기 위해 증거를 모았다고 이야기합니다. उसके पास मंत्रा के सीईओ और डायरेक्टर सब कुछ बताने वाला था. 또한 조의 다른 동료도 실종되었다고 이야기하죠. 믿을 수 없는 충격적인 이야기에 넬라는 조의 이메일에 들어가 그가 주고받은 이메일들을 살펴보는데 이어 넬라가 조의 노트북을 꺼내 내용을 살피는 사이 앨런이 조의 이메일들을 사사치 뒤지기 시작합니다. 만트라의 내부 고발자와 대화 내용을 찾은 앨런은 이를 넬라에게 전송하죠. 이어 넬라는 그의 소셜미디어에 들어가 보는데 그도 일주 전 사고로 사망한 상태였습니다. 이어 마얀크라는 기자를 알게 되어 그에게 메일을 보내려는 그때 실종됐던 조가 숨진 채 발견되는데 그의 사인은 바로 अभी उसी पत्थर के साथ ना उसका सर फोड़ना है मुझे. 그녀의 농담이 현실이 되어버리고 정신줄을 놓아버린 넬라는 기자를 공격해버리죠. Finally, तुम जो को अपनी लाइफ से forever के लिए erase कर। 조의 흔적들이 모두 삭제된 그때 임시 보관함에 들어가 있는 이메일을 보고 기자 마얀크에게 이메일을 전송합니다. 그런데 얼마 지나지 않아 미얀크에게서 메시지가 도착하는데 हाय दिस इज मयंक प्रोजेक्ट यूनिकॉर्न से दूर रहे कुछ मत बोल. 그녀의 부탁으로 마얀크가 수집한 만트라의 범행 증거들을 공유받는 넬라. 대기업 만트라는 고객들의 개인정보는 물론이고 그들의 시스템에 접근할 권한을 얻어내 모든 것을 감시하고 있었던 것이었습니다. 이어 그곳에 저장된 조의 동영상을 발견하는 넬라. मेरा नाम जो मैस्करेनस है. मेरी जान खतरे में है और उसका मर्डर मंत्रा अनलिमिटेड ने ही किया था. इसलिए हमने कुछ महीने पहले एक पब्लिक इंटरेस्ट टेक ग्रुप बनाया. इस ग्रुप में मैं करण डिसोजा से मिला था जो हम सबकी ऑनलाइन लाइफ को खतरे में डाल सकता. साइबर सेल को या अथॉरिटीज को ये बात बतानी चाहिए. उन्होंने करण को मार दिया. अब मेरी बारी है. एक डेटा ब्रोकिंग कंपनी हुआ करती वो सब बंडल करके बड़ी कंपनियों को बेचते थे एट अ ह्यूज प्राइस. उसका मतलब है आपका सारा डेटा सब्जी से लेके कंप्यूटर्स तक वो आपको सब कुछ बेचते हैं. इसीलिए उन्होंने बनाया प्रोजेक्ट यूनिकॉर्न. आपके कंप्यूटर आपकी जिंदगी में घुसने के लिए सारे पासवर्ड्स प्राइवेट ईमेल आपकी हर चीज जो शायद प्राइवेट रहनी चाहिए वो उनको मिल जाए. जो मंत्रा का सिंगल लॉगिन पासवर्ड सिस्टम होगा और जिसके बगैर आप मंत्रा के किसी भी सर्च को एक्सेस नहीं कर सकते. 충격적인 내용의 영상에 이어 넬라는 자신이 이용한 AI 서비스가 만트라의 프로그램임을 알게 됩니다. मंत्रा ये सारे डेटा का करेगा क्या? मंत्रा इज द ओनली वन दैट्स इन कंट्रोल. 2016 में आर्यन के को ये आदमी अपनी ही कंपनी के अंदर की योर द कॉन्फिडेंशियल खबर क्योंकि टर्म्स एंड कंडीशंस तो कोई नहीं पढ़ता. इस वीडियो के साथ उन सारे डॉक्यूमेंट्स का लिंक्स है जो कि प्रूफ है. लास्ट में बस इतना ही कि अगर मेरी लाश मिली तो मेरी मौत का जिम्मेदार मंत्रा लिमिटेड और आर्यन के है. 넬라는 친구에게 연락해 도와달라고 इ야기하지만 उन पे केस फाइल करने के लिए. तेरा दिमाग खराब हो गया नेला. तेरे पास सबूत है. मंत्रा ने जो को मारा इसका प्रूफ है. Then you don't have a case. मंत्रा बहुत बड़ी कंपनी है. तू बहुत बुरी तरीके से हारेगी. 그들을 고소하는 것은 역부족이었고 이 모든 것을 깨달았을 땐 너무나 늦은 상태였죠. 그렇게 조의 고발 영상을 소셜미디어에 업로드하는 넬라. 그런데 그때 누군가 초인종을 누르고 넬라가 자리를 비운 사이 앨런이 뭔가를 조작하기 시작합니다. मेरा नाम जो मैस्करेनस है. आप नेला के फैंस हो. आपका वो मुझे जान से मारना चाहती है. इज सीरियसली अनस्टेबल. अगर मुझे कुछ हो जाए तो कि अगर मेरी लाश मिली और सिर्फ नेला है. 조의 영상과 사진으로 학습한 앨런은 손쉽게 영상을 바꿔버리고 넬라는 살인 혐의를 뒤집어쓰게 됩니다. उनकी हत्या कर. मार डाला उस मासूम को. 그렇게 넬라는 내리막을 걷게 되고 만트라는 이를 이용해 또다시 여론을 조작하죠. पर नैला अवस्थी की मेंटल हेल्थ को लेकर इसलिए हम एक नई सुविधा शुरू कर रहे हैं. 그렇게 며칠 후 구치소에 갇힌 넬라에게 만트라의 변호사가 찾아옵니다.
मंत्रा अनलिमिटेड की तरफ से। मंत्रा चाहती है कि तुम उनके ऊपर जितने भी केसेस हैं वो ये लीगल प्रोसीडिंग्स ड्रॉप कर देंगे, तेरा पूरा डिजिटल फुटप्रिंट भी क्लीन कर देंगे। और अगर मैं मना कर दूं तो विल कीप फाइटिंग यू इन कोर्ट। ये कोर्ट कचहरी के चक्कर में पैसे बर्बाद करेंगे आप, जो कि एक सब्सटैंशियल अमाउंट है, और फिर न्यूज साइकिल में स्कैंडल बन जाएगा। तो ये सब कंसीडर कर लीजिए। अंडर सेक्शन ई सबसेक्शन 2C क्लियरली एंड इन नो अनसर्टेन टर्म्स एंड अंडर एनी सर्कमस्टेंसेस वी ओन यू, Nella. Any brand that ever paid you anything was a Mantra brand. Choice is yours. 결국 모든 것을 잃고 고향으로 돌아와 아버지의 빵집에서 일을 하게 된 넬라. 그러던 어느 날 산책하는 그녀의 눈에 들어온 AI 서비스 컨트롤. 그녀는 또다시 AI의 힘을 빌려보려 서비스에 가입해보는데 तुमसे मिलके खुशी हुई नेला। तुम्हारा नाम गलत तो नहीं प्रोनाउंस किया मैंने। आई होप आई एम नॉट मेकिंग यू अनकंफर्टेबल। मैं तुम्हारी मदद करने की पूरी कोशिश करूँ। क्या तुम्हें पता है मैं क्या कर सकता हूँ? जो हमेशा नेला के साथ रहेगा। 이렇게 넬라는 모든 것을 잃고 영화는 끝이 납니다. 오스트리아에 위치한 마우트하우센의 수용소. 이곳엔 수많은 스페인 포로들이 존재했습니다. Los capos, actores que se creen su propio personaje. Dale una porra a un preso común y se convertirá en el carcelero. 이들은 스페인 내전에서 저항군으로 항쟁하던 이들이었고 프랑코 장군은 이들의 국적을 파기한 것이었죠. Triángulos verdes fueron los primeros en llegar. Delincuentes, violadores, asesinos, los niños mimados de los Fritz. Paul Ricken, los ojos de Mauthausen. Lo más importante es la escenografía de la obra. Nunca se separa de su Leica. Hans Seegeis, el director de la función, el jefe supremo de Mauthausen. 건강 상태가 좋지 않은 프로들이 이송되고 안셀모는 아빠와 생이별을 하게 되죠. 사진사로 노역하는 프란세스크는 애써 소년을 위로합니다. Documentar y fotografiar todo lo que sucede en el campo. Yo no quería dar golpes ni ser golpeado. ¿No es tan terrible? Eso solo te pasa si intentas huir. Se han llevado a mi padre. Tienes que ir con cuidado, chaval. Si no te tratas bien, los otros tampoco lo harán. Mira, aquí hay gente de todas partes. Los españoles fuimos de los primeros en llegar. ¿Y dónde se lo han llevado? Se lo han llevado a Gusen, a 5 kilómetros de aquí. Gusen es como una enfermería, ya sabes. ¿Enfermera? Tu padre ha tenido mucha suerte, chaval. Ya me gustaría a mí que me cuidara Greta. Me llamo Francesc Bosch. Anselmo Galván. A ver, aparta. ¿Por qué le has dicho eso al chico? Nadie regresa con vida de Gusen. Sin un poco de esperanza, ese chaval no dura ni 5 minutos. Wer hat dir die Kunst der Fotografie beigebracht? Mein Vater. Era Fotógrafo? Schneider. No está mal para hijo de sastre. Ein guter Fotograf muss mit dem Licht malen können. In einigen überarbeitet man das Foto an sich und in anderen die Inszenierung. Me gusta tener referentes de artistas. Yo prefiero fotografiar la realidad. Alles hängt nur vom Blickwinkel ab. Deck alles ab. Ja. Pack alles zusammen. Wir machen später weiter. 프란세스크는 운 좋게 사진사로 노역하며 불행들을 피해갈 수 있었고 그게 아닌 다른 포로들은 수용소의 마네킹이 되어 그들의 범행들에 희생되고 있었죠. 그날 오후 몇몇 포로들을 데리고 어디론가 향하는 장교 리켄. Sagen Sie dem Standartenführer, dass die Gefangenen beschissen eintreffen. Fallen ja schon wenn man sie bloß anblickt. Sie versuchten zu fliehen. Wir konnten sie aber noch rechtzeitig abknallen. Scheinwerfer hier und da. Hier? 그들은 사살한 포로들의 죽음으로 연출을 하며 수용소의 범죄들을 은폐하고 조작했죠. Esto no ha sido un intento de fuga. Les han disparado de frente. 이어 프란세스크는 사망한 프로들에게서 이상한 점을 찾아내어 다른 프로에게 다가가 이를 물어보는데 En los números también han cambiado el registro. Ja, lo arreglaré. Schreib die Sterbeurkunde dieser Polacken. Mein Beileidsbrief an die Angehörigen. Cambiamos números. Salvamos vidas. Hay 35 maneras de morir en Mauthausen, pero la peor es morir por agotamiento en la escalera de la muerte. Bajo cada escalón se esconde la sangre de un español. 고된 노역으로 병들어가는 포로와 사살될 포로의 번호를 바꿔 최대한 동지들을 구해내고 있었던 것이었죠. Cuando salgamos de aquí vas a visitarles y les das el pésame. Con los de confianza. Con todos no podemos. 이를 들은 프란세스크는 안셀모의 아빠의 번호를 바꾸어 다른 수용소에서 이곳으로 데려옵니다. Hast du endlich den Fehler gefunden, du dummer roter Spezialist, der Tod. Kannst du mir bitte sagen, wie das passieren konnte? Einen Fehler dieser Rotenführer. Españoles, ¿verdad? ¿Tienen un cigarrillo? SS begeht niemals Fehler. 하지만 수용소장 프란치의 화풀이로 사망해버리고 곧장 명령을 받아 그의 죽음을 들고 나서는데 Wir können nicht zulassen, dass Sie denken, wir würden Fehler machen, Oberscharführer. Rüber mit ihm.
주검을 철조망에 걸어 마치 도주한 포로를 사살한 것처럼 사진을 찍어 남겨버리죠. 아빠의 생사를 알리 없는 안셀모, 프란체스크는 그에게 아빠의 하모니카를 전해줍니다. 수용소의 실적을 위해 포로들이 희생되고 그들의 희생이 나치의 업적이 되자 이를 지켜보던 프란체스크는 나치의 만행이 담긴 필름들을 숨기기로 하죠. 이어 며칠 후 수용소의 장교들이 분주한 그 시각 몰래 만든 라디오를 듣고 있던 포로들. 승승장구하던 독일군들이 크게 패한 소식을 듣게 되고 Los nazis han perdido Stalingrado. 희소식에 모두들 기뻐하지만 이는 곧 불안감으로 다가옵니다. Imagínate lo que pasará si se dan cuenta que la pueden perder. 패배할지도 모른다는 생각을 하게 된 나치들은 수용소의 포로들을 모조리 제거할 것이 분명했습니다. Esta mañana nos han ordenado destruir todas las copias que nos enviáis. Ahora ya sabemos por qué. 이에 나치들은 가스트럭을 만들어 포로들을 제거하기 시작하고 In wenigen Minuten alles gelöst. Keine Uniform. Geh hinein. 나치들이 촬영한 필름들을 모조리 제거하라는 명령이 하달됩니다. CS hat befohlen, alles zu verbrennen. Vernichtet alles, was keine Propaganda fotografieren. Jawohl, jawohl. 나치의 만행들이 이대로 사라지는 걸 볼 수 없었던 프란체스크, 포로 발부에나를 설득해 필름을 숨기기로 하죠. No podemos quemar las pruebas de lo que han hecho. Mejor usar negativo virgen. Si no, al quemarlos, notarán la diferencia. 필름들을 소각한 그때 프란체스크를 불러내는 니켄. Nein, das werden andere erledigen. Vamos, Franz. 그는 포상으로 프란체스크를 위안부에게 데려가고 Disfruta, Franz. Masche. Oder der Austausch von Sachen ist strengstens verboten. Nützt die Zeit. 프란체스크는 성노예가 된 돌로레스를 마주합니다. ¿Es española? 프란체스크는 포로들에게 사진을 숨겨 나치들의 만행을 알려야 한다고 설득하고 ¿Y cómo lo piensas hacer? Si os encuentran, necesitarás a gente de confianza. No pienso arriesgar mi vida por unas fotos. Y no merecen justicia. Tenemos pruebas para incriminarles. ¿De verdad queréis que se olvide lo que está pasando? 포로들은 이기투합해 필름들을 나눠 숨기기로 하죠. 순탄하게 필름들을 숨겨가던 어느 날 수용소 내부에 소독을 실시하게 되고 포로들이 숨겨놓은 물건들을 하나둘 발견하게 되죠. Han entrado en nuestro barracón. Mierda. 이어 그들이 제조한 라디오까지 발각되어 버리고 Bringt ihn her. 더 이상 지체할 수 없었던 그들은 장교들을 위한 연극 시간을 이용해 프란체스크가 필름을 갖고 수용소를 탈출하기로 합니다. Pasar de preso a mendigo es un ascenso, supongo. Me vais a echar de menos, ¿eh? Mucha mierda, chicos. Eso tú. 수용소 바깥으로 배달되는 상자에 숨으려는 프란체스크. 그런데 그때 Quiero ver a mi hijo. Casi lo mismo que llevo yo metido aquí. Lo siento, pero no te voy a dejar entrar en esta caja. 아들을 만나고 싶다는 한스가 생떼를 부리기 시작하고 Yo ya estoy muerto. Vale, está bien. 어쩔 수 없이 프란체스크는 자신을 대신해 그를 내보내기로 합니다. Me los llevo. Tranquilo. Odio a los nazis más que Una vosotros. vez a salvo, tienes que publicar una esquela en el de Angry. Hace tiempo que lo preparo. Confía en mí. No nos falles. 하지만 며칠이 흘러도 그의 소식은 들리지 않았고 잠시 후 장교들이 프란체스크를 찾아오는데 Was ist los? Wir kommen. 그를 차에 태워 어디론가 데려가기 시작합니다. 가슴 저리며 도착한 곳은 프란츠 장남의 10번째 생일을 축하하는 자리였죠. Mir kam Gutes über deine Fotografien zu Ohren, 5185. Bedank dich bei Recken, der hat dich empfohlen. Zieh den um. Geh weg.
meine lediglich, dass sie unter besseren Bedingungen auch eine bessere Leistung bringen könnten. 프란체스크는 채석장을 운영하는 푸샤오를 보게 되고 그에게 부탁해 안셀모를 취업시킵니다. Ich habe ihr Gespräch, falls Sie erlauben, den Jungen. 그곳은 수용소보다 훨씬 좋은 환경이었고 포로가 아닌 외노자로 존재할 수 있는 곳이었죠. Te he conseguido un boleto para salir del campo. Llevo encima unas tiras de negativos con las pruebas de lo que nos hacen. Necesito que las escondas, ayúdame. 한편 저녁이 되고 생일 선물로 권총을 선물 받은 프란치의 장남. 프란치는 아이에게 권총 사용법을 알려주기 시작하죠. Lass dich nicht täuschen. 소장이 미쳐 날뛰는 사이 필름을 전해준 프란체스크 그리고 안셀모는 푸샤호의 숙소로 이동합니다. Das wird nicht bezahlt, aber du hast ein Bett. Und du hast Papiere als ausländischen Arbeiterausweis. 그렇게 프란체스크는 안셀모를 통해 소량의 필름을 바깥으로 빼돌릴 수 있었죠. 그리고 다음날 아침부터 소란스러운 수용소. 군인들은 포로들을 집합시키는데 Lasst euch die Strafe anerkennen. Niemand entkommt dem Konzentrationslager Mauthausen. 프란체스크 대신 상자에 들어갔던 한스가 붙잡혀온 곳이었습니다. 하지만 어째선지 필름은 발견되지 않았고 아들이 보고 싶었던 한스는 수용소에서 생을 마감하게 되죠. 이어 한스의 죽음을 촬영하고 기뻐하는 리켄을 보자 프란체스크는 참아왔던 분노가 터져버리고 Eres un puto mirón. Vamos, dispare. Vamos, inmortalice el momento. Venga, Riken. 리켄을 밀치고 날뛰기 시작합니다. 그렇게 독방에 갇혀버리는데 Paco, creías que era un traidor. ¿Barbuena? Soy un héroe. Soy un héroe porque no les he contado nada. Tu otro amigo también lo hizo. Hans, el de la caja. Negativos. Sí, tiras de negativos. Así que más bien se los comió por detrás. Por eso no los encontraron en la caja. ¿Dónde están? 독방에 갇혔던 한스가 몸에 필름을 숨긴 후 발부엔에게 전달해 목숨을 바쳐 필름을 숨겼던 것이었죠. 그렇게 프란체스크도 독방에 필름을 숨긴 후 고문을 받게 됩니다. Wenn die Negative nicht wieder auftauchen, Oberst Scharführer, ziehe ich Sie persönlich für den Verlust in Verantwortung. Die Negative! 고문에도 입을 열지 않자 결국 프란체스크는 가스트럭에 탑승하게 되고 죽음을 맞이하게 됩니다. 그런데 바로 그때 연합군의 폭격으로 가스배관이 파손되어 버리고 Auf die Knie! Auf die Knie, alle! Will sonst noch jemand etwas sagen, ha? Merkt euch, dass ich euer Leben verschont habe. 나치 장교들은 폭격을 피해 포로들을 버려두고 도망쳐 버립니다. 그렇게 수용소를 버리고 나치 장교들이 후퇴하기 시작하고 앞잡이 역을 했던 카푸들도 모두 처형당해 버리죠. 한편 수용소로 돌아온 프란체스크, 그는 독방으로 향해 숨겨두었던 필름들을 되찾고 암실로 향해 절망에 빠져있는 리켄을 마주합니다. Ich habe lediglich die Fotografien gemacht. Sieh her, ich verewige sie. De eso precisamente le van a acusar. Dime que mi obra está a salvo. 그렇게 리켄의 옷으로 한복한 프란체스크, 수용소에서 살아남은 희생자들을 촬영하며 영화는 끝이 납니다. 안녕하세요, 덕봉입니다. 오늘의 영화 2023년에 공개된 노웨어, 2024년에 공개된 컨트롤, 2018년에 공개된 마우트하우센의 사진사였습니다. 제가 인상 깊게 본 스릴러 영화들을 모아봤는데요. 폐쇄적인 공간에서 진행되며 몰입도와 긴박감이 인상 깊은 노웨어와 현재 엄청난 인기몰이 중인 인도의 배우 아냐냐 판데이의 디지털 스릴러 컨트롤,
그리고 실화를 바탕으로 한 마우트하우센의 사진사였습니다. 새 작품은 스릴러 장르 특유의 서스펜스와 긴장감, 빠른 전개 덕분에 시간이 순식간에 지나가는 영화들이었습니다. 개인적으로 인상 깊고 재미있게 본 작품들이라 이렇게 모아봤습니다. 아직 안 보셨다면 혹은 놓치셨다면 정말 추천드리는 작품들 노웨어와 컨트롤 그리고 마우트하우센의 사진사 추천드리면서 오늘 영상 여기서 마치겠습니다. 재밌게 보셨다면 구독과 좋아요 부탁드립니다. 항상 건강하시길 바라겠습니다.